Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djamars 28 di òktober aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sentá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamars 28 di òktober. E título ta Eksploshon òf Anikilashon. Nos ta bai kompará Éksodo 23, 28 te ku 30, i 33, 2, i 34, 11, Númeronan 35, 52, i Deuteronomio 7, 20, ku Éksodo 34, 13, Deuteronomio 7, 5, 9, 3, 12, 2 i 3, i 31, 3 i 4. Kiko e tekstonan aki ta revelá tokante propósito di e konkista i ekstenshon di e destrukshon? I lo mi manda maribomba bo dilanti pa nan kore ku e heveonan, e kananeonan i e heteonan for di bo dilanti. Lo mi no kore ku nan for di bo dilanti den un solo aña, pa e tera no bira desolá i bestianan di mondi no bira muchu hopi pa bo. Ma poko poko lo mi kore ku nan for di bo dilanti, te ora ku bo oumentá sufisientemente pa poderá di e tera. I lo mi manda mi angel bo dilanti, i lo mi kore ku e kananeonan, e heteonan, e fereseonan, i e heveonan, i e jubiseonan. Sea sigur di warda loke mi ta ordená bo awe. Mira, Mi ta bai kore ku e amareonan for di bo dilanti, i e kananeonan, i e heteonan, e ferezeonan, e heveonan i e jubizeonan. Boso mester kore ku tur e habitantenan di e tera for di boso dilanti, i destruí tur nan figuranan di piedra, i destruí tur nan imágennan bashá, i basha tur nan lugánan haltu abou. Ademas, Señor, bo Dios, lo manda e maribombonan riba nan te ora ku esnan ku a keda i ku ta skonde nan mes pa bo peresé. O e no ta kompará awor, ma mas bien basha nan altarnan abou i kibra nan pilánan sagrado na pida pida i kap nan imágennan di Asera, ma asina boso mester hasi ku nan. Basha nan altarnan abou, kibra nan pilánan sagrado na pida pida, kap nan imágennan di Asera benta abou i kima nan imágennan grabá ku kandela. Sabi awe anto ku ta Señor bo Dios ta esun ku ta krusa bo dilanti manera un kandela konsumidor. E lo destruí nan i E lo someté nan bo dilanti, pa bo kore ku nan i destruí nan mes ora. Meskos ku Señor a bisa bo, boso mester destruí henteramente tur e lugánan kaminda e nashonnan ku boso mester kore ku nan ta sirbi nan diosnan riba e montañanan haltu, riba e serunan i bou di tur palu berde, i boso mester basha nan altarnan abou, kibra nan pilánan sagrado na pida pida, i kima nan imágennan di Asera ku kandela. I boso mester kap e imágennan grabá di nan diosnan basha abou, i kita nan nòmber kompletamente for di e lugá ei. Ta señor bo Dios mes lo krusa bai bo dilanti. E lo destruí e nashonnan aki bo dilanti i lo bo kore ku nan. Josué ta esun ku lo krusa bai bo dilanti, meskos ku señor a bisa, i señor lo hasi ku nan meskos ku el a hasi ku Sehog i Og, reinan di amareonan, i ku nan tera ora ku el a destruí nan. Dios su propósito original pa e kananitanan no tabata anikilashon sino, en bes di esei, eksplushon. Un eksaminashon di e pasashinan ku ta deskribí e manera ku Israel mester tabata enbolbí den batayanan di konkista a usa términonan ku ta papia tokante ekspropiashon, eksplushon i plamamentu, ehekutá kontra e habitantenan di e tera primintí. E di dos grupo di término ku ta ekspresá destrukshon i tin. Israel komo suheto di akshon ta referí prinsipalmente na ophetonan sin bida, manera artíkulonan di adorashon pagano i ophetonan dediká na destrukshon. Evidentemente, e lugánan di adorashon pagano i e altarnan a na konstituí e sentro prinsipal di e religion kananita. Prinsipalmente e guera santu ta dirigí kontra e kultura i sosiedat korupto di Kanaan. Pa evitá kontaminashon, Israel mester destruí tur e elementonan ku tabata propagá korupshon. Sinembargo, tur e habitantenan di Kanaan i esnan ku na nivel individual a rekonosé e soberania di e Dios promé ku konkista òf inkluso durante e konkista por a skapa pa medio di imigrashon, Josué dos nuebe te ku dieskuater, kompará ku Hues un bintikuater te ku bintiseis. E úniko parti di e poblashon kananita kondená na destrukshon tabata esnan ku a retirá na e siudatnan fortifiká, opstinadamente a sigui rebeldiá kontra e plan di Dios pa e israelitanan i a hasi nan kurason duru, Josué diesun, diesnuebe, binti. Sinembargo, esaki sí ta lanta un pregunta, Si e propósito inisial di konkistá Kanahan tabata pa kore ku e habitantenan di e tera i no anikilá nan, dikon e israelitanan mester a mata asina tantu hende? Análisis di tekstonan bíbliko relashoná ku konkista di Kanahan a revelá ku intenshon original di e konkista tabata enserá e plamamentu di e poblashon kananita. Sinembargo, mayoria di e kananitanan, meskos ku Fárao di Egipto, a hasi nan kurason duru i, komo tal, a bira unu ku e kultura te na tal grado ku destrukshon di nan kultura a nifiká nan propio destrukshon tambe. Kual elemento den bo propio karakter i kustumbernan mester ta likidá i anikilá? Amèn, amèn rumannan. Esaki ta e lès di djamas 28 di òktober. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. Eksplushon òf anikilashon? M'a kaba. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia. I keda di tune rumannan pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada ménos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.